Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal mauta rahatan lana min kulli syarr. Wa ja'alal hayata ziyadatan lana fi kulli khair. Wassalatu wassalamu ala khairil bashar, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad al-mab'uts basyiran wa nadhir, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil ma'ad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, sadhâjâna para ulama, para kèyaè, para masyayikh, para asatid, langkong-langkong ajunan sè molja Fadilatil Mukarram Syekhina Al-Mahbub Kè Haji Jabir Ali Ridho, sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, Akhina Al-Mahbub Hadratul Mukarram Kè Haji Ayub Ilyas, sè sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, sadhâjâ para ghuru, para kèyaè, para èbhu-èbhu nyaè sè ampon berkenan hadir neng acara sa'at mangkèn, sè sadhâjâ bhâdhân kaulâ sanget angagungngaghi. Jajaran pamarènta setempat, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa, asareng sadhâjâ aparatèpon, hadirin hadirat, Bapak Èbhu sadhâjâ para undangan, jajaran panitia panyalenggara haul sè sanget bhâdhân kaulâ ahormadhi. Alhamdulillah, ngatorraghin sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon makompol kaulâ padâ panjhennengngan sadhâjâ sa'at mangkèn dâlem rangka peringatan haul dâri salèrana almarhum Kèyaè Sumarno bân Nyai Asih, sarta sadhâjâ para almarhumin wal marhumat sè ètojjhu. Rajâ pangarep moghâ mandhâr Bapa' Èbhu sè padâ molja hadir akompola kaulâ padâ panjhennengngan è sa'at mangkèn. Moghâ tasarengnga bân ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâna sadhâjâ lalampan-lalampan è sa'at mangkèn, sadhâka-sadhâka sè ampon èpakalowar bân sadhâjâ panitia, pan-duwâ-pan-duwâ ghi' bhuru sè ampon èmaos kaulâ bân padâ panjhennengngan, moghâ mandhâr sadhâjâna èkatarèma'a sareng ajunan Ghustè Allah, ghânjhârâ èpadâpa'a dâ' ka almarhumin wal marhumat, sè bisa adhâddhi tambâna tèngghina dârâjhâddhâ è ajunèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta mamantul sebuah barokah dâ' kaulâ panjhennengngan sè ghi' odi' abhâkta'a kajembhârân dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapa' Èbhu sè padâ molja, sè jelas para tarètan dhâbuna Kè Ayub ghi' bhuru. Sè partama, tujuan kita pada saat ini adalah at-tadzkir lil ahya bidzikri hadimil ladzat. Bâdâna khol mangkèn nèka diharapkan bagaimana kaulâ panjhennengngan selalu enga'. Ghellem aloppa kaulâ panjhennengngan dâ' sè anyama matè. Bapa' Ebhu, ajunan Allah ampon netteppaghi, para tarètan, jhâ' kullu nafsin dha'iqatul maut. Sadhâjâ makhluk, sadhâjâ pa-ponapa sè anyabâ, termasuk kaulâ panjhennengngan manossa, nèka ta' kèra burung polè, mostè lèbât dâ' sè anyama matè. Matè, para rabu sè padâ molja, nèka lo' mengenal usia. Matè, para rabu sè padâ molja, nèka lo' ajhelling ka bâdâna manossa. Dhâng-kadhâng para tarètan lo' nangghin sakè' la matè. Dhâng-kadhâng jhughân sakè' lè'-ngolè' sangghâr ghi' lo' ghellem matè kèya. Mangkana bân ulama, tarètan, urusan omor jârèya èpadâ'aghi bân buwâna ènyor. Dâ' remma mon buwâna ènyor, bâdâ dhâng-kadhâng non-ghârènon, ènyor kènto' ghi' ngembhâng, kembhângnga ghâgghâr, burung lo' dhâddhi ènyor. Èbhârâddhâ manossa nèka non-ghârènon ghi' ngandung kalabuwân. La lo' dhâddhi manossa, la. Bâdâ kadhâng ènyor kènto' para rabu ghi' aropa bâluluk, ghi' buru nyelbi', mocèt, nèka ghâgghâr. Burung ta' dhâddhi ènyor, yâ. Jhâ' sakènga manossa rèya ghi' omor ghi' ji'-bâji' sèdhâ. Bâdâ kadhâng ènyor kènto' la lè'-palè' kopèng mon ca'na rèng Bhângkalan, ghâgghâr burung ta' dhâddhi ènyor sampè' towa. Èbhârâddhâ manossa, ghi' lancèng, ghi' paraban, ghi' nyo-mennyo kèsa, la èpamatè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ kadhâng tarètan ènyor panèka la sampè' ghâring cè' ghâringnga, èghuwi' dhâng-kadhâng mapotongan arè', adâ' bânnya'an ghâlâ potong kakabbhi, lo' lem ghâgghâr sakalè. Jhâ' sakènga manossa nèka padâ bi' rèng seppona kaulâ panjhennengngan, la cè' seppona, la ngalolè, ghâring ataonan, lo' ghellem tè-matè. Sampè' bi' na' potona ècabisaghin ka dâlemma Kè Jabir, nyo'on mala-amalan saleggis mamatè, warana. Dhâbuna Kè Jabir, "Lo' mè' laèn kakè, Cong. Biyasana mon rèng mènta mal-amalan kanna' ka barokah, mènta bârâs panyakèdhâ, bhunten, Kèyaè, dhigghâl nyo'ona sè mandhi." La cè' tobughâ, Kèyaè, dân ghulâ sangkaladhinè nèka ataonan emma' emba lo' ghellem matè. Èdu'aaghi bân na' potona. Parmèla para rabu sè padâ molja. Kematian merupakan suatu jalan yang pastè èlèbâdhi bi' kaulâ panjhennengngan. Bân peristiwa kematian kènto' tanpa ta'alluk, tanpa ghântongan dengan apapun, lo' kodhu ghâring ghâllu, lo' kodhu sakè' ghâllu. Kematian di saat dâteng bâktona, para rabu, makoburuwâ ka' kamma kaulâ panjhennengngan mostè èpangghi bhâreng sè anyama matè. Karna matè nèka, bu-èbu, pa'-bapa', mon la dâpa' ka bâkton ka rèng norè, matè, Bu, sè nyarè kaulâ bân sampèyan. Bânnè rèng norè sè nyarè matè. Napa kaulâ panjhennengngan sè nyarè matè, èsarè ka bârâ', ka tèmor, sampè' ka pasar Labuan kènto, ka Martellon dhi bârâna, "Bâdâ matè, Kadhu'?" Ajâwâb sè ètanya'aghi, "Adâ', ongghâ ka montor ngoca' entara ka Kabanyar." Oh, ella bhurung. Bhurung mon kaulâ bân sampèyan sè nyarè matè. Tapè tarètan, mon matè sè nyarè kaulâ bân sampèyan, mon la dâpa' ka bâktona èsarè bân patè kaulâ panjhennengngan, la lebbhu ka lobângnga bilis, tambel bân eccor bân semmèn, ètemmo bi' sè anyama matè kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana dhâri panèka, tarètan sè dân kaulâ molja'aghi. Islam memang menganjurkan, orèng norè bi' rèng tana mèra memang dianjurkan untuk tidak takut mati. Karna matè tekka' èkatako', ini parcoma. Kalau walau bagaimanapun matè dâpa' ka bâktona mostè dâpa'. Tapè al-wajibu alaina, ca'èpon ulama, al-isti'dadu lil mauti. Yang wajib bagi kita adalah isti'dad lil maut, mempersiapkan diri untuk menunggu sebuah kematian. Karena kematian serupa hal yang pastè èdhântè' bi' kaulâ panjhennengngan, wajib kaulâ panjhennengngan mempersiapkan diri kaangghuy matè, dalam arti dhâbu, bil a'malis sholihah, pabânnya' amal-amal sè saè. Karna, Pa'-bapa', Bu-èbu, Kematian itu adalah suatu perjalanan yang amat panjang. Dhâbuna Kè Ayub ghi' bhuru ghi' bâdâ transit antara pamisa antara dhunnya bân akhèrat nèka sè anyama alam barzakh, alam kobhurân. Nèka transitta manossa para rabu sè kaangghuy maso' dâ' ka akhèrat ghu'-lagghu'. Jemaah sè padâ molja, matè nèka tarètan perjalanan sangat panjang dan sangat memayahkan, bân sangat menakutkan perjalanan matè nèka. Ghellâ' non sapora. Dari awal kematian itu sudah sangat menyakitkan. Mulai dari cabuta nyabâ manossa nèka para rabu sè padâ molja, non ghellâ' non. Nèka peristiwa yang sangat luar biasa, yang amat menakutkan dan harus kita persiapkan. Para rabu, para tarètan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, è bâkto manossa nèka ècabut nyabâ tarètan, adâ' sè ta' sakè', Bu. Ta' mèlè bhindhârâ, ta' mèlè bhâjingan, mon sakè'na nyabâ rèya aslina padâ sakè', Bu. Mangkana para tarètan, dâlem sèttong riwayat ècarèta'aghi, ghu'-lagghu' mon alam rèya bân Allah lè èpagharujughâ. Mon alam rèya bân Allah istilana rèng-norèng èpakèyamadhâ bân Allah, ètolonga bân Allah, maka proses akhir daripada kiamat kènto, sadhâjâ makhluk sè bâdâ nèka kodhu èpatè'è ghâllu. Mangkana malaèkat maot neng detik itu oleh Allah èdhikanè, "Maot, maot." "Èngghi, Ghustè." "Ayo alam rè bi' engko' ètolonga. Sabâdhân makhluk sè ghi' odi' jâ bi' kakè cabut kabbhi nyabâna pamatè. Alam bi' engko' ètolonga." Di situlah malaikat maut melakukan perintah besar. Ada sebuah proyek besar dari Allah. Aropa'aghi mamatè makhluk-makhluk sè ghi' odi' bâkto panèka. Sadhâjâ sè ghi' odi' bân malaèkat maot ècabut nyabâna kabbhi. Apakah malaèkat, apakah jin, apakah manossa, ècabut kabbhi bân ajunanèpon malaèkat. Samarèna kènto, tarètan, malaèkat maot laporan ka Ghustè Allah yang pertama kalinya dengan tugas berat yang diperintahkan oleh Allah. "Lapor kènto, Ghustè," ca'èpon malaèkat maot. "Iyâ, dâ' remma?" "Ampon. Sesuai kalabân parènta, sadhâjâ makhluk sè odi' sareng abdhina la marè sèdhâ, ècabut sadhâjâ." Bi' Allah èparèksanè. Karè sapa'an satèya malaèkat maot sè ghi' ta' matè? "Karè pa'-empa' kènto, Ghustè." "Sapa'an jârèya?" dhâbuna Allah. Nomer sèttong, malaèkat Jibril, pimpinna malaèkat. Sè nomer duwâ', malaèkat Israfil, tokang niyop tarompet. Sè nomer tello', malaèkat Hamlatul Arsy, malaèkat sè tokang nyongghi aras. Sè nomer empa', abdhina dhibi', malaèkat maot. Dhâbuna Ghustè Allah, perintah yang kedua, "Ayo, malaèkat maot, patè'è kabbhi sè ghi' odi' jârèya. Alam bân engko' ètolonga." Maka melaksanakanlah malaikat maut dengan perintah Allah yang kedua kalinya. Sadhâjâ ghi' bhuru sè ghi' odi', malaèkat Jibril, mako pimpinna malaèkat para rabu ècabut bân malaèkat maot sèdhâ. Malaèkat Jibril lo, Ka', pimpinna malaèkat rè, Ka', mon la dâpa' ka bâktona matè. Apa polè kèng rèng-norèng sè ta' matèya? Polana koca'an tèngghi sangghu ta' matèya matè, tè. La dâpa' ka bâktona matè, Israfil sèdhâ, malaèkat nyongghi aras ècabut sèdhâ sakalè. Akhèrra malaèkat maot karè bi'-dhibi'ân. Lapor malaèkat maot polè ka ajunan Ghustè Allah. Lapor polè kènto, Ghustè. "Iyâ, dâ' remma?" Can malaèkat Ghustè Allah, "Ampon. Perintah kedua ampon abdhina laksana'aghi sesuai perintah." "Dâ' remma rèya?" "Ampon. Malaèkat Jibril pon sèdhâ, Israfil pon sèdhâ, Hamlatul Arsy ampon sèdhâ." Tanya'aghi bân Ghustè Allah ka malaèkat maot, "Karè sapa satèya sè ghi' ta' matè?" Lha nèka para rabu, malaèkat maot ajâwâb dengan pasrah tapi ta' rela. Malaèkat maot ajâwâb, "Karè abdhina kadhibi' kènto, Ghustè." Dâ' remma dhâbuna Ghustè Allah, "Ayo, malaèkat maot, kakè jârèya makhluk, mako tokang cabudhâ nyabâ, kakè nyamana makhluk dâ' dâpa' ka bâktona. Ayo, kakè matè sakalè." Can malaèkat maot, "È lem atèna arèya nemmo lako rèya kana'," can malaèkat maot. Jhâ' rèng tang lako rè tokang nyabudha nyabâ, yâ engko' sè terro matè dhibi'. Bapak Ibu, walau bagaimanapun malaikat maut adalah makhluk. Ketika sampai waktunya harus mati, yang tidak mati hanya Al-Khaliq, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tidak akan pernah mati. Bapak Ibu, sebagian riwayat adhâbuwâghi, Malaèkat maot nèka, tarètan, è bâkto nyabudha nyabâna, para tarètan, entar ka sèttong lapangan sè cè' lèbârrâ. Lèbâr luar biasa. Dâpa' ka tengnga lapangan, malaèkat maot èsentèk nyabut nyabâna dhibi'. Ècabut bân malaèkat maot nyabâna dhibi'. Ba'dur riwayat adhâbuwâghi, è bâkto malaèkat maot nyabâna èsentèk dhibi', tarètan sè padâ molja, fasoha soihatan adhimah. Malaèkat maot atowat, acerrèng kalabân acerrèng sè cè' nyarèngnga. Ca'èpon ulama, jhâ' sakènga manossa, makhluk è bâkto ghânèka ghi' odi', ngèdhing towadhâ malaèkat maot è bâkto ècabut nyabâna dhibi' nèka, lamata kulluhum, yaktèna makhluk ghellâ' padâ matè kakabbhi sakèng dhâri nyarèngnga towadhâ malaèkat maot. Jemaah sè padâ molja. Ca'èpon ulama para rabu nèka nandhâ'aghi jhâ' mon manossa panèka, tarètan, è bâkto cabudha nyabâ nèka adâ' sè ta' sakè', Pak. Ta' mèlèya bhindhârâ, ta' mèlèya kèyaè, ta' mèlèya bhâjingan, ta' mèlèya orèng sè ta' ro-karowan. Siapapun è bâkto cabudha nyabâ, nèka pada aslinya para tarètan sakè' luar biasa. Cuman, Bapak Ibu, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala abhidhâ'aghi, manabi orèng nèka lakar matèya salamet, para rabu sè padâ molja, dhâbuèpon Allah, "Tatanazzalu alaihimul malaikah." Allah aberri' sèttong dispensasi. Mon orèng norè lakar matèya salamet, è bâkto ècabut nyabâna, ca'èpon ajunan Al-Imam Yahya bin Mu'ad Ar-Razi ngartè'è dhâlem dhâbuèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah." Sareng Yahya ibnu Mu'ad Ar-Razi èdhâbuwâghi dhâlem sèttong dhâbuna, "Tatanazzalu alaihimul malaikah bil bisyarah indal maut." Orèng panèka, tarètan, mon lakar matèya salamet, bu-èbu, bi' ajunan Allah èberri' bisarah, èberri' kabhâr bhunga, è bâkto nyabâna èsentèk sareng ajunanèpon Allah, para rabu, ghellâ' non saporana. Ghâmbhârrâ sowarghâ nèka èpakaton bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhutona sowarghâ sè perna rè, bu, èpakaton bân Allah. Malaèkat Isra'il, malaèkat maot nyabut nyabâna. Bhutona sowarghâ èpakaton bân Allah. Arè, Cong, rè sowarghâ rè perna nga' rèya, na'. Arè sè bhâkal èkennengnga kakè ghu-lagghu. Arè sowarghâ sè bhâkal èmaso'on kakè. Orèng norè para rabu mon teppa' ka golongan panèka. Sakèng dhâri kaompangan bhungana ngatèla' sowarghâ, nyabâ sè èsentèk sambi ta' èghâressa para tarètan. Kabhunga'an kalabân ngatèla' bhutona sowarghâ. Mèlana dhâri panèka, moghâ mandhâr kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ, tamaso' ka golongan panèka, orèng sè èberri' bisyara bân Allah, al-mubasysyirina bil jannah, orèng sè lakar èberri' kabhâr bhunga sareng ajunanèpon Allah, ghellâ' non ghân nyabâ ècabut, tarètan, mon orèng lakar matèya salamet. Lakar ètantowaghi bân Allah jhâ' lakar nèka orèng sowarghâ, mandhâr maso'a kaulâ panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Tarètan, para rabu sè padâ molja, partanya'anna samangkèn, dâ' remma carana kana' mon engko' mon matè ghu-lagghu terro maso' golongan panèka? Bu-èbu, pa'-bapa' ngèrèng. Ngèrèng ngaghâli dhâbuèpon ulama, "Innama kanal bisyaratu liman kana mu'minan wa muhsinan fi amali." Nèka duwâ' nèka. Orèng norè ghu-lagghu bisa tamaso' golongan orèng sè ollè bisyara. Ketika nyabâ ècabut ta' èghâressa, polana èpangatèla' bhutona sowarghâ, èpabhunga kalabân ahli sowarghâ bân ajunanèpon Allah. Kaangghuy pasèra panèka, pasèra sè tamaso' golongan panèka, ca'èpon ulama, liman kana mu'minan. Sè partama, orèng sè istiqomah ajâgâ iman. Liman kana mu'minan, orèng sè istiqomah, ajâgâ iman. Sè nomer duwâ', muhsinan fi amalih, bhâghus è dhâlem tèngka polana è bâkto ghi' odi'. Bu-èbhu, pa'-bapa' sè padâ molja. Allah aparèng iman ka kaulâ bân sampèyan. Parcajâ ka Allah, parcajâ ka Rasulullah. Nèka para tarètan adâ' jaminan dâri Allah. Adâ' tangghungan dâri Allah. Imanna orèng norè jiyâ, orèng Namira jiyâ bi' engko' èjamin sampè' kabhântal patè. Imanna orèng norè bi' engko' èjamin sampè' sambi matè. Adâ' jaminan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sè bâdâ jaminan justru, tarètan, rejekkè sè èghâbây rèpot bi' kaulâ panjhennengngan dhâlem odi' nèka, èstona nèka adâ' jaminan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma min dabbatin illa 'alallah fil ardi illa 'alallahi rizquha." Èjamin bân Allah. Orèng norè para rabu sè padâ molja rèng Tana Mèra, mon ghi' akalbuwâ nyabâna, mostè lo' kèra asat rejekkèna. Èjamin bân ajunanèpon Allah. Allah aparèng rejekkè ka manossa ngokor nyabâ, ma'. Mon ghi' bâdâ nyabâ, lo' kèra asat rejekkèna kaulâ panjhennengngan. Èjamin rejekkè kènto sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè mon urusan iman para rabu, Allah Ta'ala ta' menjamin. Tapè para rabu sè padâ molja nèka lè, dhâng-kadhâng kaulâ panjhennengngan justru mala tabhâligghâ. Sè iman sè lo' èjamin bân Allah sampè' è bâkto sèdhâ nèka lo' ètèng-atèng bi' kaulâ bân sampèyan, lo' èkabâtèrraghi kaulâ panjhennengngan. Sedangkan rejekkè sè lakar èjamin bân Allah, kaulâ panjhennengngan justru kabâtèr. Adhu, ya' pandemi kèna corona lo' dhik rè-marè dâ' remma engko' rè dhâggi'. Tang lakè PHK, tang lakè Malaysia, wa' lo' bisa alako, sè è Jakarta wa' nèya pembubaran massal, adâ', adâ', adâ'. Padahal rejekkè èjamin ada di tangan Allah. Lalebbhu ka lobângnga bilis kaulâ panjhennengngan, ada jaminan rejekkè sè ètangghungngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè kaulâ panjhennengngan urusan rejekkè sè èjamin bân Allah, sè ètangghung bân Allah, justru mala odi' semakin kabâtèr kaulâ bân padâ panjhennengngan. Kenapa mè' kabâtèr? Karena kaulâ panjhennengngan korang parcajâ dâ' ka ajunan Ghustè. Korang parcajâ ka Ghustè. Odi' nèka, Bu, mon parcajâ ongghu ka ajunanèpon Allah, odi' nèka tennang, ma' lo' amasalah. Odi' nèka lo' jhâ' tako' jhâ'. Karena apa? Karena abâ' parcajâ ka Allah. Karena odi' nèka la èsetting bân Allah. Manusia hanya bisa menjalani sebuah kehidupan tanpa diberi kebisaan untuk menentukan sebuah kehidupan. Ajhâlânnaghi odi' arè bhisan manossa. Mangkana kaulâ panjhennengngan mon odi' è dhunnya rèya parcajâ ka Allah, neng-enneng nèka tennang. Padâ bân rèng norè. Ompama entara ka Probolinggo noro' bis. Begitu rèng norè ghellâ' ongghâ ka bis neng Bâligâ ompama, mon sampèyan nèka parcajâ ka supir bis, dâpa' ka Bâligâ ongghâ ka attassa bis, tarètan, mon parcajâ ka supir bis, sampèyan non ghellâ' non. Kor kèlap san toju' nyandher, nyeddhâ, san mella' la temmo bâdâ è Probolinggo. Tèdung nyaman, arapa? Parcajâ ka supir bis, maka abâ' tennang bâdâ è lowar bis. Tapè tabâligghâ, Bu, Èbhu, mon sampèyan noro' bis ghellâ' non, lo' parcajâ ka supir bis. Ongghâ è Bâligâ, mangkat bis ka bârâ' pasar Bâligâ, jhâlânna bis èghârâssa'aghi bi' sampèyan abâ', nyelèthong ka bârâ', nyelèthong ka tèmor. La, dâ' remma bis. Lo' parcajâ sampèyan ka supir bis ghellâ' non, jhâ' kodhu nyeddhâ, Pa'. Kor kèlap mako ngakana kacang lo' ka dâlem. Sehingga abâ' ta' tennang bâdâ è bis. Kenapa? Kita tidak percaya kepada supir bis. Sama dengan sebuah pola kehidupan. Di saat kita kurang percaya bahwa Allah menjamin sebuah kehidupan kaulâ panjhennengngan, maka odi' kaulâ panjhennengngan selalu dihantui oleh perasaan kekhawatiran-kekhawatiran. Kenapa? Kurang percaya ka ajunanèpon Allah Subhanahu. Mèlana dhâri panèka, tarètan sè padâ molja. Ayo, orang yang dijamin oleh Allah untuk mendapat bisyarah, suatu kebahagiaan kelak di saat dicabut nyawa oleh Allah, terasa tidak sakit karena harapan surga sudah ada di depan mata. Yang pertama adalah orang yang betul-betul merawat iman ketika di waktu hidup. Bu-èbhu, pa'-bapa' sè padâ molja. Iman panèka tarètan parlo èrabâdhi, Bu. Sabâb iman panèka para rabu ca'èpon ulama bâdâ duwâ'. Bâdâ iman nèka hibbatun minallah. Bâdâ iman rè lakar paparèng, ata'un minallah. Bâdâ iman rè paparèng dâri ajunan Allah. Bâdâ iman panèka kèng patoro'an dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètemmo dâri dimma tang iman rè apa lakar èberri' Allah, apa kèng èpatoro'? Ka engko' iman rèya. Ghâlènon sapora, mon la nyama èberri' para rabu, lo' kabâtèr kaulâ panjhennengngan iman nèka bhâkal kalowar dâri abâ', karna rè kan andi' dhibi'. Tapè mon iman sè èpatoro' bân Allah, tarètan, besar kemungkinan para rabu lagghu' du malem nyamana ro'-patoro' bhâkal èkala'a bân rèng sè andi', ollè dhâddhi èallè ka orèng laèn. Dâri dimma kaulâ panjhennengngan bisa onèng iman sè bâdâ neng dhâdhâna abâ' rè apa iman lakar èberri' Allah apa kèng èpatoro'? Para rabu sè padâ molja, èoladhi dâri reaksi kaulâ bân padâ panjhennengngan dhibi'. Di saat iman yang berada dalam hati kita cenderung selalu mengajak untuk berbuat baik, selalu lebur kaangghuy ngalaksana'aghi kabhâghusân, senneng entar ka pangajiân, lebur abis-cabis dâ' ka dâlemma kèyaè, senneng entar dâ' ka acara-acara sè bhâghus, iman selalu mengarahkan ke sana. Nèka sèttong tandhâ jhâ' mon iman sè bâdâ neng atèna kaulâ panjhennengngan lakar èparèngè ajunan Allah Subhanahu. Tapè tabhâligghâ, bu-èbu sè padâ molja, manabi kaulâ panjhennengngan odi' nèka lebbi cenderung kaangghuy alako bhârâng jhubâ', males mon kaangghuy bhârâng sè kaangghuy bhâghus, mon èajhâk ka pangajiân lo' ghellem-ghellem. Owo, mon èsèppèrè bi' kancana, "Yu', Kè', mon tara ka pangajiân, yu', neng pènggir embong rowa, ayu akola bhuju' kèna," adâ' sè ajâwâb cè' ongghuna, "La sapora yâ ko' lo' bisa entar, engko' asam urat teppa'an komat." To' odhu' èpècèt, wa. Tapè sènga' para rabu sè padâ molja, mon bâdâ Adela bi' Putra Buana, sanyama to' otrè lo' neng patèngka' molaè ghellâ' ghu-lagghu. San marè Isa ngèdhing salon del-ghâjâldhengan, dheng berka' mangkat ka adâ' para rabu sè padâ molja. Arè nyamana para tarètan, lebih cenderung kita untuk melakukan perbuatan yang salah, males kaangghuy kon-lakon sè bhâghus kadâ' kato'adan ka Allah. Nèka tandhâna jhâ' iman kèng èpatoro' sareng ajunan Allah Subhanahu. Para rabu sè padâ molja, kaimanan sè bâdâ neng atèna kaulâ panjhennengngan para tarètan, nèka aropa'aghi modal besar kaangghuy kaulâ bân padâ panjhennengngan ghu-lagghu lebbhu ka sowarghâna Ghustè Allah. Sapora-sapora para tarètan, orèng para rabu mon ghi' bâdâ iman è dâlem atè. Tekka iman ghellâ' lo' reaksiyaghi kalabân kalakowan-kalakowan sè saè. Kèng bhândhâ iman ètto', bhândhâ iman. Asyahadat pèlak, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Iman ka Allah, iman ka Rasulullah. Ghâlènon, soro abhâjâng enjâ', soro apasa enjâ'. Ta' toman ngalakonè kalakowan-kalakowan sè bhâghus. Tapè iman è dâlem atè, maka kaulâ panjhennengngan ghi' andi' pangarep ghu-lagghu bisa alebbhu ka sowarghâna Ghustè. Sanaos lebbhu ka sowarghâ nèka dhi-budhi. Sabâb para rabu, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka, Bu, ghu-lagghu nyo'on èdhi ka ajunanèpon Ghustè Allah kaangghuy malebbhuwâ ommat Islam, ommaddhâ Kanjeng Nabi, kalabân serrèng adhâbu kaulâ panjhennengngan para ulama mèrengngaghi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Nabi rè, ommat Islam rè ghu-lagghu kabbhi lebbhu ka dâlem sowarghâ. Di akhir carètana ghu-lagghu, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyokaè naraka ghânto. Èadun bân Kanjeng Nabi, èsoka, ècokaè naraka nèka, èsarè ommaddhâ Kanjeng Nabi, èsarè ommat Islam ghânto. Sè coma kèng akarè dhep-keddhebbhân nang-konang atèna, bâdâ keddhebbhân iman tekka' dhiddhi', arèya ghu-lagghu manossa sè èpalebbhu ka sowarghâ dhi-budhi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Odi' kèng abhândhâ iman, odi' kèng abhândhâ parcajâ ka Allah, tapi tidak direaksikan dengan sebuah perbuatan-perbuatan yang baik. Mèlana dhâri panèka, bu-èbu sè padâ molja, ngèrèng. Iman panèka dhi'-andhi'na kaulâ bân sampèyan sè arakka. Torè jhâ' sampè' poro-poro bi' ponapa. Iman panèka para rabu posisinya yazidu wa yanqusu, ca'na Rasulullah. Iman nè terkadang di atas, terkadang juga di bawah. Ca'èpon ulama, iman di hati manusia tak ubahnya bagaikan neraca timbangan. Di suatu sisi di atas, di sisi lain di bawah. Akadhi mangkèn kaulâ panjhennengngan teppa' alèngghi hadir dâ' ka majlis taklim, jelas iman ada posisi di atas. Tapè lagghi' para rabu, ketika kaulâ panjhennengngan palèman dhi compo' alakonè kalakowan sè ta' saè, bu-èbu, palèmanna dhâri pangajiân lalabân ka lakèna polè. Ka'-kaka' palèman dhi pangajiân la ghighir ka binèna polè, posisi iman akan kembali ke bawah. Mèlana dhâri panèka, para rabu sè padâ molja, bagaimana kita akan terus mempertahankan keimanan kita terus ada di atas, sehingga di akhir hidup kaulâ panjhennengngan dicabut nyawa kita oleh Allah dalam keadaan posisi di atas. Oleh sebab nèka, para tarètan sè padâ molja, sè bisa ngangka' derajat iman ghento adalah fi'lut tha'at, kalakowan ta'at dâ' ka ajunan Allah Subhanahu. Semakin banyak ketaatan yang kita lakukan, maka semakin tinggi posisi iman è ajunanna kaulâ bân padâ panjhennengngan. Tapè tabhâligghâ, bu-èbu, kalakowan ma'siyat sè èkalako, kalakowan dhusa sè èkalako kaulâ panjhennengngan, ini adalah sebuah perbuatan yang terus mengikis keberadaan iman è atèna kaulâ panjhennengngan. Semakin banyak dosa yang kita lakukan, semakin terkikis iman è dâlem atèna kaulâ panjhennengngan. Jhân bânnya' dhusa èkalako, mon la dhusa, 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 tidak menutup kemungkinan iman akan keluar è atèna kaulâ panjhennengngan karena terkikis habis oleh perbuatan dosa yang sering kita lakukan. Dhâri panèka, tarètan sadhâjâ kaulâ amolja'aghi, ngèrèng kaulâ bân padâ panjhennengngan sadhâjâ paèmot bân pakènga'. Langkong-langkong mangkèn ghento hadir ka pangajiân è dâlem acara haul. Moghâ mandhâr dhâddhiyâ sèttong paèmot bahwa sèttong bâkto kaulâ panjhennengngan bhâkal matèya ngadhep ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana upaya kita saèngghâna iman sè bâdâ dâlem atè ghento terros malekat neng atèna kaulâ panjhennengngan, èbhâkta'a kaangghuy acabis ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai modal besar untuk menebus sowarghâ ghu'-agghu' neng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer dua, ca'èpon ulama, "Wa muhsinan fi amalih." Orèng ghu'-agghu' è bâkto naza', è bâkto cabudhâ nyabâ, sè èpabhunga bân sowarghâ bân Allah panèka bânnè ghun coma abhândhâ iman malolo, tapè wa muhsinan fi amalih. Keimanan, kepercayaan dia kepada Allah, kepercayaannya kepada Rasulullah dibuktikan dengan sebuah action, sebuah perilaku. Kalabân cara abhâjâng, apasa, azakat, beccè' ka tatangghâ, muhsinan fi amalih. Ta' cokop ghân iman, tapè èbuktèyaghi kalabân bhâghus pola tèngkana. Mon bhâsana Allah è dâlem ayat sè laèn, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, manossa nèka odi'na bisa salamet ketika manossa nèka bisa membangun hubungan baik dengan Allah, bisa membangun hubungan baik dengan sesama manusia. Seperti yang sering kita dengar, "Hablum minallah wa hablum minan nas." Mon kaulâ panjhennengngan membangun keharmonisan dengan Allah, membangun harmonisasi dengan sesama manossa, insyaallah kaulâ panjhennengngan odi' èjamin è dhunnya bhâkal salamet, langkong-langkong neng akhèrat jhughân bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Pabhâghus hubungan bân Allah. Tapè terros terrang, para bu-èbu, pa'-bapa', dhâng-kadhâng manossa nèka ta' rèng Norè, ta' rèng Serese, ta' rèng Tana Mèra, ta' rèng Bhângkalan. Dhâng-kadhâng manossa nèka kèng pèlak neng-enneng bân Allah. Tapè dhâng-kadhâng lo' tao mon neng-enneng bi' padâ manossana. Apa mon soro hubungan bhâghus bân Allah, soro neng-enneng bân Allah marem, Pa'. Tengnga malem kol 3 tangè, atahajjud ta' tèdung terros sampè' sobbhu. Marèna sobbhu ta' tèdung terros sampè' adhuha, maca Qur'an terros ombâr arè. Pèlak mon mong-omongan bân Allah, pèlak mon neng-enneng bân Allah, bânnè ghun coma bhâjâng fardhu, sonnat èkalako, Sennèn Kemmès apasa, pèlak mon soro neng-enneng bi' Allah. Tapè dhâng-kadhâng non-ghâlènon, mon soro neng-enneng bi' padâ manossa ta' tao, kèng ka tatangghâ pas tokaran malolo. Neng-enneng bi' Allah pèlak, neng-enneng bi' manossa ta' tao. Padahal para rabu sè padâ molja, kunci sebuah keselamatan bukan hanya membangun harmonisasi dengan Allah, tapi juga membangun keharmonisan dengan sesama manossa. Mangkana ghânto, amana billah wa muhsinan fi amalih. Orèng sè andi' jaminan sowarghâ para rabu, orèng sè parcajâ ka Allah, bhâghus hubunganna bân Allah, bhâghus hubunganna bi' padâ manossa, bi' padâ manossana, bhâghus hubunganna bi' Allah dâ' remma, ya noro' ponapa sè èparènta sareng ajunan Ghustè. Mon bhârâng sè èlarang bân Allah, ayo jhâuwi. Arè nyamana pèlak, bagus, keharmonisasian, hubungannya dijaga dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâkton abhâjâng, abhâjâng. Bâkton apasa, apasa. Tapè ayo para rabu sè padâ molja, giliran bâdâ tatangghâ sakè', ayo entar nyandhâ'. Tatangghâ ghering, tatangghâ matè, ayo entar lalabât. Jhâ' dhâng-kadhâng mon tatangghâna ghering, la sampè' ngèdhing matèna. Buru mon la bâdâ innalillah ngèdhing jhâ' tatangghâna matè. Arè biyasana tatangghâ sè ghering rè para rabu mon teppa' golongnga kabârâ'ân, biyasana tatangghâ sè ghering mon nga' nèka lo' èdhing-kèdhing orèng, èkèdhing mon matèna biyasana tatangghâ sè malarat. Mon tatangghâ sè malarat, adâ' rèng ngèdhing, Ka'. Sènga' mon tatangghâ sè soghi, romana sè tingkat, mobilla sè larang, abo, jhâ' kodhu sakè' liver tabu'en bârâ madhâdhâk, ghân sakè' konco'en ghighina, sanorè antri sè entar nyandhâ' para rabu. Entar ka pasar Labuan mellè ghedhâng tèngghina padâ bân kaulâ rè. Adâ' èpèkol èso'on, entar nyandhâ'ân ka' towana jhâ' tèmorra sè soghi, polana arapa? Sakè' ghighi entar nyandhâ'. Mè' dâlâ nyambi ghedhâng, ghedhâng cè' rajâna, polana perhitungan bisnis. Arè ko' mon mellè ghedhâng rèya saarèp satondun rèya, arè 50.000. Mon èsambi dhâggi' èso'on anyandhâ' ka' towan sè ghering jubârâ' rowa, palèng enjâ' molèna engko' èsangoè 100.000, ollè bâtè 50 engko'. Perhitungan bisnis. Para tarètan, para rabu sè padâ molja, adâ'. Ghedhâng satondun èso'on, ana'na ghâjâ' sanabâng, enta' ghedhâng, Bu, ta' ghedhâng, èghipat ana', ello' entar nyandhâ' ka' towan, èko. Padahal ana'na molaè odi' lo' tao rassana ghedhâng, para rabu. Èso'on polana entar nongngo' tatangghâna sè soghi sè ghering, dâpa' kon ka' towana sè soghi, tarètan jhâ' la rèng soghi nyamana, jhâ' kodhu kèng mellè ghedhâng, mako mellè tor molo kowat. Dâpa' ka romana ka' towana sè soghi, ghedhâng èjhuma'è, èsono'aghi ka lem brumana, lo' èkakan manossa kèng kakan tèkos, para rabu. Jhâ' la rèng soghi nyamana, para tarètan. Tapè para tarètan sè padâ molja, dhâng-kadhâng mon bâdâ tatangghâ sè ghering sè malarat, adhu, 2 taon lè'-ngolè' sangghâr, buru sanè masjid bâdâ pangomoman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," sanorè padâ towat abhâreng. Adhu, kana', ghering ghân bilâ mè' lè temmo matèna. Padahal 2 taon lè'-ghulè' sangghâr adâ' rèng ngèdhing. Subhanallah, Bapak Ibu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kita jalin hubungan baik sesama manusia. Allah tidak membenarkan ketika kita ibadah hanya hubungan dengan Allah yang baik, tapi hubungan sesama manusia tidak baik, maka tidak cukup untuk menebus swargaèpon Allah Subhanahu. Dhâri panèka, tarètan sè padâ molja, ayo, ketika kaulâ panjhennengngan terro salamet, terro padâ'â bân bhuju', dikenang oleh semua orang, walaupun ampon meninggal beratus-ratus tahun, salamet dhunnya, langkong-langkong ghu'-agghu' lebbhu ka sowarghâna Allah. Kita bangun kebaikan dengan Allah, dan kita bangun juga kebaikan sesama. Bu-èbu, pa'-bapa', ayo odi' para tarètan, odi' rèya èkakarep Allah bânnè èkakarep kaulâ panjhennengngan dhibi'. Kaulâ panjhennengngan manossa kèng bisa ajhâlânè odi', lo' bisa nantowaghi odi'. Mèlana dhâri panèka, tarètan, ayo odi' jhâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Polana sè soghi ngala' karapa dhibi', polana sè lakè ngala' karapa dhibi', polana sè kèyaè ngala' karapa dhibi', ajjhâ' karapa dhibi' rèya sifat hanya dimiliki oleh Allah, selain Allah ta' ollè, bahkan hukum haram ngala' karapa dhibi', polana sè soghi, karapa dhibi', enjâ' engko' makolo entar bi' rèng-norèng, ko' majârâ ka orèng dhisa laèn ajjhâ'. Karapa dhibi', manossa nèka tarètan makhluk sosial yang keberadaannya sangat membutuhkan uluran tangan orang lain. Manossa rè tarètan makhluk sosial, bâdâ è dimma bhâi, mostè bhuto ka orèng laèn. Mèlan dhâri panèka, ayo, jalani kehidupan kalabân pabhâghus ka orèng laèn, pabhâghus ka tatangghâ, pabhâghus ka tarètan, karna giliran bâktona mostè kaulâ panjhennengngan abhutowaghi dâ' ka orèng mostè abhutowaghi dâ' ka orèng laèn. Para tarètan, para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sedangkan manossa nèka para rabu sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi sebagai makhluk yang bâbâtek nèka ta' padâ, Pak. Disetting oleh Allah dengan budi perangai yang tidak sama. Jhubârâ' dhâng-kadhâng andi' bâbâtek kerras, sè jhâtimor andi' bâbâtek lembè'. Sè jhâtimor lebur rammè, sè jhubârâ' lebur ta' rammè. Apolong bân arè manossa nèka, mon kaulâ panjhennengngan ta' noro' aturan aghâma, maka bhâkal akan terjadi permasalahan selalu dalam sebuah kehidupan. Dâ' remma sè lo' dhâddhiyâ masalah, sè sèttong lebur rammè, sè sèttong la lebur rammè. Apolong bân arè, ma'. Bâtek ta' padâ. Arèya tarètan mon lo' èpabâli ka aghâma, akan selalu terjadi sebuah permasalahan. Dhâri panèka tarètan, orèng nèka, Pa', Bu', mon ghi' long-polong abi' padâ manossana, la lo' kèra adâ' masalah. Mostè bâdâ masalah. Sèngghâna lambâ', bu-èbu, pa'-bapa', bâdâ orèng abâdhiyâ compo', amit ka kèyaèna. Jhâ' sakèng rèng-norèng acabis ka dâlemma Kè Jabir, "Kèyaè, abdhina terro abâdhiyâ compo', Kèyaè, alaèna dhâri rèng seppo, kèng nyo'on pètodhu ka ajunan. Abdhina terro abâdhiyâ pakarangan è sèttong tempat, sakèra lo' amarghâ kaulâ bi' tatangghâ." Sè lo' andi'â masalah bi' orèng. Kaulâ sè saè nèka neng-enneng è dimma, Kèyaè? Pas bi' kèyaèna èdhuddhing, adhuddhing ka kobhurân kèyaèna. Kalana neng dissa kakè jârèya. Soro atatangghâ kobhurân. Ca' Madhurâna, bu-èbu sè padâ molja. Manossa nèka tarètan mon ghi' apolong padâ manossana, jelas akan terlalu tumbuh permasalahan. Sèngghâna bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna manossa rèya bâtek ta' padâ, lebur rammè sèttonga lo' lebur, lebur kerras sèttonga lo' lebur kerras. Bi' ajunan Allah lèbât dhâdhâbu Ghustè Kanjeng Nabbhi èberri' aturan, "Ayo, odi'na manossa rèya kana', di tengnga-tengnga bâbâtek sè ta' padâ, ma'lè lo' tombu permasalahan." Èberri' tip bân Allah, carana odi' rèya dâ' remma. Sè nomer sèttong, kafful adha. Ayo odi' rèya sènga' è dâlem atatangghâ, usaha sekuat tenaga jhâ' sampè' nyakè'è ka orèng laèn. Kafful adha. Sè nomer duwâ', ihtimalul adha. Mon terlanjur bâdâ tatangghâ nyakè'è, aturan agama agar tidak jadi masalah, dâ' remma, ihtimalul adha. Ayo tarèma sakè'na orèng jiyâ, mon orèng masakè', jhâ' bâles masakè' sakalè. Terima dengan sabar. Inilah aturan odi'. Sè sèttong lo' nyapa, maka sè sèttong ayo nyapa. Bu-èbu, pa'-bapa', ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabbhi, orèng norè' rè kana' ghi' odi' ètemmo jhâ' lakar rèng sowarghâ. Dâ' remma, di antara ciri-ciri rèng sowarghâ jiyâ, al-ihsanu ila man asa'a. Bhâghus ka orèng sè jhubâ' ka kaulâ bân sampèyan. Mon bhâghus ka tatangghâ sè bhâghus, dhu sapa sè acarèta? Bâdâ tatangghâna ter-ater, ma' bisa paè èbâles. Sapa sè lo' bisa? Bâdâ tatangghâ sè cerrè', mènta atto', lo' lu maberri', bi' sampèyan ya acarèta. Arèya sè malarat. Padahal inilah tabi'atta akhlakka orèng. Jhâ' dhâng-kadhâng ghâlânon para rabu kaulâ panjhennengngan tapangghi bân tatangghâ. La cè' nyapana, la cè' èpaghântheng sè nyapa, ngendhâng sajâdâ entar Jum'adhân tatangghâ nèka. Èsapa bi' sampèyan la theng-bhâghântheng? "Tè, entar Jum'adhân yâ, Tè." Ajâwâb ghutèna ghellâ', "Yâ, mon entar ajhân, mon asandhâng sajâdâ, lo' kèra entar nyarèng jhuko'." Jhâreng. bâdâ, ghi' peddhis nga' nèka. Dhâng-kadhâng bâdâ, Pa', tatangghâ sè nga' nèka, nè, sè salalu manyala atto ka abâ'. Bagaimana sikap kita? Apa èpabâlessa kaangghuy nyakè'è sakalè? Apa pas ambu lo' nyapa ka tatangghâ sè nga' nèka? Ajjhâ'. Dina torot. Tatangghâ èsapa jâwâbbhâ peddhis, katemmon polè, yo sapa polè. Bâdâ kadhâng tatangghâ sè nga' nèka, Pa'. Biyasana mon orèng lè beccè' ghi' ngajhâk tokaran etto' nga' ghi' buru nèka. Biyasana nèka mon èjhelling neng akte kalahèran, nèka biyasana ampo lahèr neng Salasa Bâgi, para rabu. Salasa Bâgi rè biyasa. Adâ' beccè'na orèng. Lah, di sinilah ihtimalul adza. Ketika kita melihat sebuah tetangga semacam ini, apakah kita melawan untuk kita lawan bhâgus jhubâ' sakalè? Para bapa', para èbhu, ketika ada batu, kita sambut dengan batu, èpatangkè padâ bâtona, maka di tengah batu itu akan keluar percikan api. Tapi ketika ada batu, maka sambutlah dengan air. Ketika itu, maka batu akan menjadi lunak. Mon bâdâ tatangghâ ta' beccè', ayo, pabeccè' kaulâ panjhennengngan. Tatangghâ lo' lumari berri', maka sampèyan mon dhi'-andhi' dhuli berri' kaadâ'. Artèna dâ' remma, bu-èbhu sè padâ molja, manossa odi' panèka sangat dibutuhkan untuk selalu kebersamaan. Di tengah kebersamaan panèka ada terkadang sifat-sifat yang tidak sama, yang sangat rentan memicu untuk terjadi permasalahan di antara kita. Lah, dâri panèka, kembali kepada awal, ayo odi' rè jhâ' sampè' ngala' karebbhâ dhibi'. Orèng mon ngala' karebbhâ dhibi', bu-èbhu, arè maghubâdâ dimma apè para rabu, nèka lo' kèra andi' kanca, Pa'. Lo' kèra andi' bhâlâ. Lakè ngala' karebbhâ dhibi', binèna lo' kèra perna bhâkal molè ka bungkona. Binè mon ngala' karebbhâ dhibi', kèdingngaghi tello arè aghi' bâdâ kabhâr lakèna sampèyan bhâkal abinèya polè. Kèyaè ngala' karebbhâ dhibi', santrèna lo' kèra perna molè kabbhi. Kalèbun ngala' karebbhâ dhibi', lo' kèra lebur ra'yadda. Mon ngala' karebbhâ dhibi', karena sèpat sè ta' bisa dimiliki, tidak boleh dimiliki oleh manossa. La bâbânnya' è dhunnyana, mon sèpat ngala' karebbhâ dhibi', lo' kèra èkaleburi bhâlâ tangghâ. Kaulâ serrèng acarèta, Pa', neng pangajiyân. Kaulâ è compo' andi' tatangghâ, Bu, cè' sogina, roman perna. Saanyama tanèyan nèka, Bu, padâ bân terminal, ghâjâ' montor, padâ bâdâ, Pa'. Dâri Salarang sampè' Palèngmodâ. Kèng cuman sayangnga tabi'atta tatangghâ kaulâ nèka ngala' karebbhâ dhibi'. Mon kadhung karebbhâ para rabu non-ghâlènon, la lo' nèng lang-lang orèng. Ngala' embu, bur-lebur sè èkaleburi nèka ngonjhuk speaker è tanèna, ngala' embu kasèt sè èkalebur, arèya kasèt panggilan jhung-kèjhungan wau. Mon la kadhung lebur jhung-kèjhungan mako kol 2 malem èngghâlâèngan jhung-kèjhungan. La masa bodoh dengan kehidupan tetangga. Sè pentèng ko' lebur. Urusan tetangga ta' lebur, arèya urusan orèng laèn. Sè pentèng ko' lebur. Arèya nyamana orèng karebbhâ dhibi'. Bu-èbhu, è sèttong bâkto tarètan, kasèt sandur jhung-kèjhungan kol 2 malem èpettè' èngghâlâèngan speakerra. Pas kabhendherrân è bâkto panèka tatangghâna jhubârâ'âng teppa'an kè' ghighi. La kè' ghighi rè kan panyakèt lo' èsandhâ orèng. Panyakèt sara kadhibi', lho. Adâ', anyo'-nyo' ghusèna lo' kowat nahan para rabu, ngèdhing speaker jhâ' morra jhung-kèjhungan tengnga malem, lo' sabbhâr èentarè èsaporaè ka' towana ghellâ' sè soghi, "Ka' Towan, engko' saporan ka kakè, yâ, Ka' Towan. Ko' mon bâri' dumalemma, Ka' Towan, kakè makolo jhung-kèjhungan tengnga malem, engko' andâ' omba', adâ' angèn. Ko' satèya, Ka' Towan, kèng teppa'an kè' ghighi, Ka' Towan. Sapora, yâ, Ka' Towan, pakènè'an speaker jhâ' rèng-nyarèng. Adhu, tang ghighi, Ka' Towan, jhâ' kodhu ngèdhing speaker kakè sè jhung-kèjhungan, Ka' Towan. Jhâ' rèng bâdâ cekcek alonca' aghârinèng ghusè, Ka' Towan. Pakènè'an, Ka' Towan, yâ, speakerra." La orèng mon ngala' karebbhâ dhibi', Pa', Bapa', kan tidak aspiratif, Pa'. Masa bodoh dengan orang lain. Dina orèng laèn palèmpèngan, sè pentèng ko' lebur. Orèng ngoca' nga' nèka, tarètan, ajâwâb kalabân jâwâbhân sè peddhis. "Cong, èdhâ mè' noro' sakè' atè. Jhâ' rèng tang speaker jhu bi' engko' èonjhuk è tanèyan dhibi', sè mellè jârowa engko' bi' tang pèssè dhibi', èpoler, Cong, bi' engko' èpanyarèng ngangghuy tang tanang dhibi'." Urusan nyèntar ka bungkon kakè, ajârèya bânnè tang urusan. Arè mon orèng lo' aspiratif, orèng ngala' kareppa dhibi'. Adâ', Ka'. Asalla na'-kana' ghellâ' ghighina tho' sasakè', sanjâ bâ' towana peddhis nga' nèka, ngallè ka atèna sakè' sakalè, oh. Molè na'-kana' sakè' ghighi ghellâ', Bu'. Maso' ka pakarangnga romana, dâpa' ka budina romana, tarètan ghellâ' non, bâ nèng nèmpak bâto kadhâ cèthak, rè. Pas èkala' bâto ghellâ', la ya' ta' bâto, èkala' bi' tanangnga, pas èghipataghin kon ka' towana, teppa' ka salara ka dâporra, ghentèngnga 250 rempa' bâsa kakabbhi. Adhu. Jhâ' la rèng attas angin soghi, ma', roma èbâkalè tambu' bân orèng, ghentèng èbâbâsa kakabbhi, dhuli lebbu ghâlem kamar ngala' arè' takabu. Ètèngtèng, ètèngtèng bâ'ina tho', èongghâi jhubârâ'ân ghellâ'. La kala jhubârâ' sakè' ghighi ghellâ' rowa, tang speaker soro pakènè', bi' engko' ta' èpakènè', ya' dâpor èparempa', ghentèng bâsa kakabbhi, èongghâi tengnga malem. Dâpa' ka jhubârâ'ân, sakè' ghighi ghellâ' teppan toju' è adâ'na langghârrâ pet-tapeddhân ghusèna. Èduddhing bi' koncona arè'. Korang ajhâr kakè, Cong. Polana kakè sakè' ghighi, yâ, speaker soro pakènè' ta' èpakènè', ya' ghentèng bi' kakè pabâsa 250, dâpor èparempa', korang ajhâr kakè, Cong. Èjâwâb bi' na'-kana' sakè' ghighi ghellâ', "Ka' Towan, Ka' Towan, hèdâ mè' noro' sakè' atè. Jhâreng bâto jâ ghellâ' engko' ngala' è budina roma dhibi', ècambu' bi' tang tanang dhibi', èghipataghin Ka' Towan bi' tang tanang dhibi'. La urusan teppa' ka dâporra kakè, ajâ bânnè tang urusan jârèya." La ketika tatanan hidup semacam ini, sè jhubârâ' ngala' kareppa dhibi', jhâ tèmor ngala' kareppa dhibi', sè pamarènta kareppa dhibi', ra'yat ngala' kareppa dhibi'. Ketika permasalahan muncul, rakyat dan pemerintah kambing hitam yang dicari. Rakyat menyalahkan pemerintah, pemerintah menyalahkan rakyat. Kapan negeri ini akan aman? Kapan akan aman? Encang sè pamarènta ngoca' ka ra'yat, "Bâh, jhâ' rèng-rèng norèna jârèya mokong soro amaskeran, padâ bi' sapè ngoca'è bhulungso." La ya' sataon, rè, korona alodhi' ras-bârâs, rè, rèng sarè sè kong-mokong, soro jhâ' long-polong, long-polonga bhâi. Encang pamarèntana, ra'yat dituding yang salah. Ra'yat rèng sarè tidak habis pikir menuding pemerintah yang salah. Wah, jhâ' rèng pamarènta korang beccus nanganè korona sambi' sataon lodhi' ras-bârâs, jhâ' rèng panyakèt ghâbây bisnis, bilâ rèya bârâssa. Pemerintah menyalahkan rakyat, rakyat menyalahkan pemerintah. Ketika kambing hitam yang dilakukan, maka tidak akan pernah terselesaikan masalah hidup panèka. Dhâri panèka, Bapa' Ibu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ayo, sèpat kareppa dhibi', ayo buwâng, nèro sèpatta bhuju'. Ma'lè odi' kaulâ panjhennengngan nèka selalu dikenang oleh orèng sepanjang masa, bhuju' la abit sasèdhâ, atosan taon, kèng ghi' èrabâ dhibi' kaulâ panjhennengngan, bân taon non-ghâlènon, lo'-lem-loppa rèng norè, ngaholè bhuju' kènto, la kèngèng sapanapa nèka? Kèngèng ghâbâllung taon. Lo'-lem-loppa kaulâ panjhennengngan mon la bâktona ngaholè. Biaya kalowar kabbhi nyombhâng-nyombhâng. Nèka nyaman rèng saè. Mangkana ma'lè lo' dhâddhi rèng saè, jhâ' ngala' kareppa dhibi'. Mon lo' rèng saè, tarètan, sapa sè ngèngèna para rabu? Jhâ' dhâng-kadhâng jhâ' kodhu bhuju' orèng laèn. Emma' kaulâ bân sampèyan dhibi', rèng seppo kaulâ panjhennengngan dhibi'. Dhâng-kadhâng non-ghâlènon. Saanyama maè sakadhâng ètèngtèng ajâm, dhâddhâng sapè kadhâng lo' tao kaulâ bân sampèyan. Entar ka maè, entar ka kobhur, maè sè lo' ètemmo arapa? Sè èghâbây panyancanga sapè bi' rèng norè, Pak. Dhâng-kadhâng kita tidak tahu. Oleh sebab panèka, tarètan, jadilah orang yang baik. Kita dâlem pahol mangkèn kènto di antaraèpon, kita mengenang sejarah bhuju', mengenang perilaku bhuju', kita bertanya dalam hati dan kita jawab sendiri, arapa bhuju' rè mè' èkènga'è tho' bi' rèng norè? Oh, berarti bhuju' rè rèng saè. Arapa mè' rèng saè? Polana perilakuna bhuju' nga' ghi' buru, di antarana lo' ngala' kareppa dhi. Para rabu sè padâ molja, orèng nèka mon bhâghus para rabu, mon tadâ' èsarè, mon bâdâ rè èkabhunga. Arè rèng bhâghus nyamana. Dhâddhi mon bâdâ rèng norè, mon bâdâ èkatèla' bi' sampèyan rèng norè pabhunga kabbhi, "Alhamdulillah, wa' Kè Jabir rabu, kèra Kè Ayub rabu," bâdâna èkabhunga, tapè mon tadâ', "Adhu, lo' rabu, kèra èkasossa." Arè nyamana rèng bhâghus. Tabhâligghâ para rabu, mon bâdâna èkarowet, adâ'ân èkabhunga, arè nyamana rèng ca' ghenna. Mon bâdâ èkasossa bi' rèng norè la kèna, jhâ' man-nyaman tèdung la konci sapèdana wa' ro la ko' ngatèla' kalèmbân dinna' polè. Tè-ngatè konci labângnga ro ngatèla' bâdinnan polè. Bâdâna èkarowet, Pak. Tapè mon adâ', èkabhunga. Mon bâdâ kabhâr jhâ' innalillah, ha, tompes, yâ, ta' tennang, nyaman tèdung ko' mon satèya, yâ. Tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, mèlan dâri ka'dinto mengambil suatu momen peristiwa haul è maè sa'at mangkèn ka'dinto. Mudah-mudahan kita mampu untuk mentoladani kehidupan bhuju', sehingga kaulâ panjhennengngan menjadi orang yang baik, dikenang selamanya, èkabhuto mon tadâ', èkabhunga mon bâdâ. Insyaallah kaulâ panjhennengngan bhâkal dhâddhiyâ orèng sè salamet. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', ca'èpon ulama, akhol nga' mangkèn nèka tojjhuna para rabu, silaturahmi. Kalabân khol, bhuju' bisa menyatukan kaulâ bân sampèyan. Sè asalla kaulâ panjhennengngan bâri' du malem arè-arè biyasana tèdungnga sarèna po'-compo', bâdâ sè mangkat ka tasè' entar alako, tapè san bâdâ khol bhuju', ayo kana' jhân jhâ-jhâlânan ghâllu, yu' kabbhi entar ka bhuju'. Dâpa' ka kanto ka arèya, majlis taklim khol, asalaman sèttong bân sè laèn. Ini prakarsa bhuju'. Orang yang sudah meninggal puluhan tahun mampu menyatukan kita, mampu mengumpulkan kaulâ bân padâ panjhennengngan. Dâri panèka para rabu sè padâ molja, menggalang silaturahmi lèbât barokana bhuju'. Moghâ-moghâ padâ kèngèng barokana bhuju' sadhâjâ. Amin, Allahumma. Bu-èbu, pa'-bapa', ca'èpon ulama, orèng soleh kantha bhuju' nèka tarètan lebbi bellas è bâkto matè nga' nèka tèmbhâng ghi' odi', Ma'. Bhuju' panèka lebbi bellas san la bâdâ è dâlem kobhur tèmbhâng ghi' odi' neng dhunnya. Anapa mè' dâ' nèka? Ca'èpon para ulama, orèng soleh nèka para rabu, para kèyaè, mon ghi' odi' neng dhunnya nèka masghulun bisyariah, ghi' rèpot bi' ngurus sarè'at. Ghi' abhâjângnga, ghi' apasa'a. Sampèyan mon acabis ka dâlemma Kè Jabir, kadhâng bi' kabulâ'ân, èdhâbuwâghi bi' santrè, "Ngèrèng ngantos dhimèn kèyaè ghi' asolat." Dhâng-kadhâng ngèrèng ngantos dhimèn kèyaè ghi' mèyos pangajiyân, ngèrèng ngantos dhimèn kèyaè ghi' morok. Sibuk bi' urusan sarè'at mon ghi' odi' para kèyaè. Tapè mon la sèdhâ kantha bhuju' mangkèn nèka, la lo' sibuk bi' urusan akhèrat, mangkana la malolo fokus untuk meladeni kaangghuy keinginan manossa sè ghi' odi'. Insyaallah, mon kaulâ panjhennengngan nga' mangkèn panèka acampo bân bhuju', kalabân cara hadir ka pangajiyân è dâlem khol bhuju' ka'dinto, insyaallah èkasenneng bân bhuju', èkalebur bân bhuju', padâ akhèrra ghu'-agghu' èantos bân bhuju' neng bâng-labângnga sowarghâ, èkabhârengnga lebbhu ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, kèrana saka'dinto sè bisa atorraghi saporana. Ta' bisa malanjhâng lèbâr ator dân kaulâ, awwal akhèr mon bâdâ salana nyo'on panduwâna, mandhâr sapora'a sareng ajunan Allah, mon bâdâ bhendherra makodhiddhi', mandhâr dhâddhiyâ dhâdhâbu sè abhâkta'a barokah bân manfaat. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Korang langkongnga bân lanjhâng pandâ'na nyo'on pangapora. Idzil kamalu lillahi wahdah. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.